Thank you, sir. May the light of the lamp guide us all towards wisdom. Ani sakjalai sabno nai tongnai rongna ani sibai afaro tini NIT Agartala chini obon sanai chini advance Buisu Tipra Buisu 2024 ke o Buisu जों जतनो साइमांबायना हायमा tonga abo tabuni simia jeprok जों chini city ba chini civilization jeprok chengna chengkha apuni simino chini okra chakra rok dangai ma dangai phai song o Buisu no khlai phelai mani heke abno rugui जों chini culture chini tradition ba chini agini tongui chai phelai mani raida rok no rugui no जों omahai ter bisi bung khlajak tong heke Buisu जों tini NIT Agartala khlai mani ओंखा जों advance ma khlaika kisa ani bai himba chini college of pori tongnai charai rok sirung tongnai charai rok ni exam bung tongo porikha bung tongo abni bagi जों kisa advance ma khlai heke abno boro rok baksa mansungna tani bai asuk sikan khlaika ba Buisu ba 12-13 tarik se phai tongo takle tani hati barsa sikan khlaika amai boban sokon mano kokhe abno chini charai rok ni exam bung tong nai tong ke sakri phaigla nang nini ba ni lamana nung mana tungnai obongka ani saklai mung tamon personal saklai mung no mandatory aje omono khaina nang haya jani ja kese wansung tongo te bani saklai mung kamon sir obuka hai best message ni bagi thank you sir bele hamba sar ni sini mong repairing angke professor Devdulal Tripura ang obuke present center for rural and tribal development ni coordinator actually ani department ke civil engineering department thank you hamba